Oye, ¿cómo te salió l'examen? Mira, quiero más nun falar d'ello. Nunca me salió tan mal un exame. Flipes. Venga, Xuan, nun te rayes, nun sedría pa tanto. Sí, Xuan ye de los que diz que salió-y mal y llueu, un 10, si siempre ta igual. Meca, ta caldiu l'ambiente, ¿eh? Bueno, Xuan, ¿qué facemos esta fin de selmana? Porque con la tontería llevamos ensin vete tiempu yá, ¿eh? Buah, podemos ir al cine, ¿non? O a la piscina, o podemos dir xintar per ahí, o... Meca, Paula, pero ¿nun quedes seca? Yo esti sábadu xuega l'Sporting y téngolo acutáu pa él. Pero a mí lo del cine dempués gústame, ¿eh? Cine, a mí prestábame más dir xintar per ehí. ¿Y por qué nun facemos les dos coses? Y yá, si acasu, depués vamos a la Cuesta'l Cholo. ¿Qué vos paez? Yo apúntome. Un votu. Otru. Yo apúntome a un bombardéu. Venga, pero quedamos ceo, ¿eh? Que si no, depués nun da tiempu pa nada y, vamos, ye una castaña. Y nada, yo voi tener que dexavos porque todavía voi llegar tarde a clase, ¿eh? Así que, hala, venga.